salsa gadamangnai Jerusalemni lamao himi thangui tongo. Afro gadama sate masano haihini sao. Khnadi ang miya Jisuno ani pikungo karoi o lamatei himthangpro afro joto bororok rwsamung rwsaboi ri ketal bogoiro jate ang o ri ketal sakatoi himi thangna bagoi phia belai khakamani kok eba dokuni kok hingkai tini ano khoroksa phano sinilia जोंबो जिसुबाय तंखा हनखे सिनि langmao khakjama tongthokma hamjakma khairokma nakanma abahai sini langmao koplong ungui tongnai phia jisuno kari thangkha honkhele eba jisubai thansa tongya honke sini langma kwbangma problem kongma khaksangmani problem tongthokmani problem kwbangmani problem rok phai mannai eba jono kebo sini manyawnai phairi bini bagai जों Jisu bai thansa khlai tonglanai Jisuni lama toi जों himlainai jate boi bai lama korok jagyatai जों kaitono lobnai kaitono suri tongnai